Di sebuah rumah yang hangat, hiduplah seekor anak kucing kecil yang ceria. Suatu hari, saat bermain, ia secara tidak sengaja membuat sebuah kesalahan. Vas bunganya hancur. Anak kucing itu sangat ketakutan. Ia ingin diam saja dan menyembunyikan kejadian itu. Tapi, melihat induknya yang baik hati, ia sadar bahwa kejujuran itu lebih berharga. Dengan memberanikan diri, ia mendekati induknya. Ia jujur dengan apa yang telah terjadi. Induknya tidak marah, malah bangga karena anaknya berani jujur. Berani jujur itu hebat.